Hai guys, welcome back to my channel. So, kepada anda yang baru saja di channel ini, jika anda belum subscribe, tolong subscribe channel saya. Okay? So, nama saya Jack. Saya akan menceritakan kepada anda sesuatu cerita yang mungkin menarik bagi anda ataupun para pendengar ataupun para subscriber semua. Okay, seperti mana yang saya telah janjikan, bukan janjikan lah, yang saya telah suruh anda pilih di dalam post saya di YouTube ini. Kejap ah. Okay, so saya dah tanya dekat sini. Okay, saya dah tanya di dalam saya punya community. Saya tanya, okay, Jack nak tanya video apa yang korang nak saya buat. So, sila pilih. So, dekat sini ada beberapa yang saya tulis lah. Satu adalah host tower pusing-pusing. Ataupun kedua, bercerita pengalaman kerja sebelum ini. Lepas tu, buku apa yang ada di dalam rumah. Lepas tu, spek laptop yang saya gunakan. Dan yang terakhir, peralatan YouTube yang saya gunakan. So, sekarang ada orang sudah vote undi. So, paling banyak adalah 50% adalah bercerita pengalaman kerja sebelum ini. Okay, so manakah ada 50% yang mahu saya bercerita pengalaman kerja sebelum ini. Okay, sebelum itu saya mau kasih terang dengan kamu lah. Saya latar belakang sedikit saya lah. Kenal dulu dengan kamu. Nama saya Jack Lejon. So, saya berasal daripada Kampung Tondi, Kota Marudu, Sabah. So, Kota Marudu tu ada lebih kurang 2 jam perjalanan daripada Kota Kinabalu. Itu secara basically lah. Saya harap penonton tahu saya dari mana lah, orang Sabah. Mula-mula sekali kan, pengalaman saya bekerja adalah saya bekerja selepas SPM. Saya akan ceritakan daripada saya first kerja sebelum yang kerja saya sekarang ni lah. Saya kerja sekarang di KL. Okay, saya kerja yang selepas SPM itu menunggu keputusan SPM lah. Lepas tu saya bekerja selepas habis STPM sebelum saya kerja di KL ni lah. Okay, semasa saya habis belajar kan SPM. So, jadi kebanyakannya kawan-kawan saya semua dalam buatlah part time lah kan, selepas tunggu result SPM tu kan. So, macam tu saya pun terlibat juga ataupun ikut juga dia punya situasi lah. So, waktu saya tu SPM kan, waktu saya menunggu keputusan tu kan, saya pergi di KK lah. Saya ada family saya tinggal di KK, bukan family saya, bapak saya dan tinggal di KK. Jadi saya pergi ikutlah dorang pergi di KK. Lepas tu saya pergi cari kerja. Saya bekerja di mana? Saya lupa sudah. Di Metro Jaya, Surya, Sabah. Jadi bahagian apa yang saya kerja adalah bahagian kasut. Okay, kasut perempuan lah. Nama brand dia SBPRC kah? Santa Barbara Polo House Request. Lebih kurang begitulah dia punya jenama. So, semasa saya lebih kurang menunggu keputusan kan 3 bulan kan sebelum dapat keluar result kan. So, dalam masa 3 bulan tu banyak tempat juga lah saya unit atau bukan department itu, department yang saya pergi ada lebih kurang kasut, handbag. Ada dua ada dua department yang saya pergi kerja lah, sebab itu saja yang ada kosong. So, satu kasut dan satu bag. Okay, pengalaman saya waktu tu, waktu saya kerja, saya menyewa bilik. Okay, saya sewa bilik dan kakak saya lah. Tempat sewa saya tu di atas kedai di tingkat yang ketiga, tingkat 2, lebih kurang tingkat 2 tu kali. Di atas tingkat tu dia semua bilik-bilik. Jadi saya menyewa di sana lah. Apa yang saya tidak begitu suka lah waktu kerja tu kan, kalau di di mall kan ataupun di yang tempat jual kasut tu kan, dia kena berdiri tidak boleh duduk. Tu koi punya main panat, berdiri saja. Lepas tu itulah yang saya kurang gemari lah. Lepas tu berdiri. Waktu tu dia bekerja 10 jam buat 10 jam, 12 jam daripada dia punya waktu jam 10 pagi sampai 10 malam. 12 jam kan, tapi ada 2 kali rest lah. 1 kali rest tu 1 jam dan ada 2 kali rest. So, bermaksud saya bekerja selama 10 jam setiap hari. So, bayaran dia mengikut jam. So, jadi kalau saya ingat beberapa ringgit lah juga 1 jam dia bagi tu. Lepas tu dia punya off day 1 minggu 1 kali. Aduh, punya main panat guys. Kerja kan, lepas suruh mau kerja, mau part time kan, tapi memang penat juga lah guys. Saya rasa agak penat. Betul-betul penat lah. Saya tidak tahu bagi kamu mungkin yang ada pengalaman, tolong share di dalam komen pengalaman kamu bekerjalah. So, selepas tu saya bekerja di kedai bag, handbag perempuan pula tu.
Nama dia Sasha, SSCHA ya. Yang tu pun sama juga dia punya jam bekerja sama. Lepas tu lebih kurang lah sebab di pusat di Surya Sabha tu kan, Metro Jaya tu kan dia sama saja lah dia punya waktu. Jadi itu selama 3 bulan. Dua department tu saya kerja. Selepas saya habis tu, saya sambung dapat result, saya sambung lah STPM. Okay, selepas saya sambung STPM kan, saya sudah habis dan sementara menunggu kan result. Itu pun sementara menunggu result, saya pun bekerja juga. Saya mau cari kerja lah tapi tempat lain. Saya tidak mau kerja sudah di macam mall-mall tu, di yang ada kedai-kedai beg kah, kedai kasut kah, saya mau kerja sudah. So selepas tu saya kira-kira mau cari kerja, tapi macam susah waktu tu cari kerja. Pada satu masa tu waktu tu saya punya mama saya pun kerja, dia kerja cleaner. Dia kerja cleaner di KSKB. KSKB itu College Sains Kesihatan Bersekutu Kota Kinabalu. Di sana adalah tempat orang yang pelatih jururawat lah kebanyakan di sana. So jadi mak saya bagi tahu, lebih baik kalau belum orang kerja lagi, bos kau ikut saya lah kerja di sana. So kerja sebagai cleaner tu, saya macam alamak, saya bilang cleaner kah? Tidak, macam bikin malu saya bilang. Tapi tidak apalah, saya cuba juga kerja di cleaner kan, sementara menunggu panggilan kerja yang lain. Yalah, saya ada isi juga di dalam SP. So kerja yang pertama tu kan, kamu tahu kerja dia macam mana kalau cleaner di waktu tu, di bangunan sekolah tu lah, di College Sains Kesihatan Bersekutu. Dia punya tugas, bagian saya tugas lelaki, dia sapu longkang. Bukan sapu longkang, kasih bersih longkang, kasih sapu jalan raya, lepas tu tembak longkang, kasih bersih cermin. Itu bahagian saya. Yang saya tidak berapa suka, sebab di sekolah tu kan, di college tu ramai perempuan. Kebanyakan dia perempuan je semua. Jadi kalau tu perempuan student kan, limpas kan, saya tunduk-tunduk begitu, takut nanti ada orang yang kenal saya. Padahal kawan saya ada belajar di sana, yang selepas STPM dia ada belajar di situ lah, dia sambung dapat jururawat. Itulah saya malu sebab saya sapu jalan tu. Yang saya macam dalam fikiran saya kan, alamak, ni hari-hari saya sapu jalan tu. Padahal di siring-siring tu kan banyak pokok di sana. Pokok orang panggil sapoda lah, pokok sapoda. Jadi itu pokok kan setiap hari ada gugur kan dari daun. Setiap hari lah saya awal pagi saya kena sapu. Lepas tu dia bagi tahu kena sapu tu yang kerusi pula. Itu parking pengarah punya sebelum dia datang. Jadi awal pagi jam 7 lagi tu sebelum dia datang, saya kena sapu sudah bahagian depan tu supaya orang tidak nampak saya lah. Saya pun tidak malu lah sapu-sapu kan, sapu-sapu sana. Jadi awal pagi lah saya kena sapu. Lepas tu selepas siap sana saya akan pergi di belakang pula. Jadi orang tidak nampak lah saya buat kerja tu. Tapi apa yang saya dapatkan waktu tu kan, sakit CP sakit CP-nya sini leher. Sebab saya menyapu tu sambil bawa tu penyedot sampah kan, tunduk-tunduk begini. Saya enggak, sebab saya tidak mau tengok atas sebab saya malu orang nampak. Saya tunduk begitu, saya sapu sampai saya sakit sini di leher saya, di tengkuk kan ni orang bilang, di leher saya. Jadi Allah masih bilang macam mana ni, saya malas lah kerja sini. Saya bilang, saya bagi tahu mama saya mau berhenti lah, saya mau pergi cari kerja lain. Jadi kamu tahu berapa lama saya tahan? Saya tahan sana 1 bulan saja. Selepas daripada tu kan, jadi mama saya bagi tahu, bos kau pergi cari kerja tempat lain lah, dia bilang. Selepas tu saya carilah kerja. Waktu tu saya cari kerja di kedai-kedai lah. Ada satu masa tu saya mau pergi, kira-kira saya mau cari kerja lah, saya bawa file saya SPM tu. Lepas tu pakai baju biasa lah, pakai kasut. And then dalam CV perancangan saya mau pergi masuk satu kedai. Okay, waktu tu di Luyang, di Damai, KK.